в углу. Лежало 6 баклажанов до РПГ. Но його привалило, привалило до... Вот на выходе, там повалено 200. С той стороны возьмите за плечи. Он походу поломанный, аккуратно, блядь. Друже, з тобою хтось був. Друже, там і життя держи. Є, прямо. На центральний вход. The aftermath of the attack which happened last night here in Kiev, just 15 minutes away from the center. It's crazy. This is totally insane.